Mis Medi, ac mae'n siŵr bod pawb o'r diwedd wedi setlo nôl i ryw fath o drefn. Ond a yw pob un nôl yn yr ystafell ddosbarth, felly bod ambell un yn absennol yn fwy na'i gilydd? Wel, mae'n debyg bod presenoldeb yn is na beth oedd e rai blynydde nôl. Pam bod rhai'n absennol felly, a beth all annog mwy i ddod i'r ysgol? Wel, fe i ysgol Ystradau yn Llanelli i glywed mwy. Fi'n meddwl bod yr pandemig wedi cael effaith mawr. Achos, wel, yn ystod y pandemig, ond oedd pawb yn y tŷ. Oedd pawb yn y tŷ, oedd neb yn yr ysgol. Na, fi'n credu pwy'r amser fi moyn fynd i ysgol fi wedi, achos mae'r athrawon ma nhw'n neis, maen nhw'n garedig i ni, mae yna wastad lle i siarad y bobl. Fi'n credu mae pobl just, weithiau maen nhw just ddim yn mwynhau dod i'r ysgol. Weithiau mae pobl, just achos mae ffrindiau nhw'n gweud, sa'n dod i'r ysgol heddi, maen nhw'n meddwl, achos bod ffrind fi ddim mewn, sa'n mynd mewn. Mae'n debyg bod yna ostyngiad i bod ers blynydde'r pandemig, rhyw 4 blynedd yn ôl. Mae nifer o ysgolion fel yma yn Ystradau yn Llanelli yn defnyddio nifer o dactegau i geisio annog i disgyblion i ddod yma bob dydd, fel y posteri yma ar hyd a lled y coridorau. Ond 4 mlynedd ers y pandemig, mae e sicr yn dal i adael i hôl yn ôl yr athrawon. Mae'r pandemig wedi cael effaith le bod y meddylfryd yma gyda rai, dyw colli diwrnod fan hyn a fan draw ddim yn broblem, ond beth i ni'n trio ddysgu'r plant yw bod colli diwrnod fan hyn a fan draw yn cael effaith i'r dymor. Mae Llywodraeth Cymru'n dweud bod angen gwella presenoldeb. Ac yn sicr, mae mwy ysgol na'r gwersi, cyfle i gymdeithasu, gwneud ffrindiau a darganfod diddordeb newydd felly. Wedi'r cyfan, fel mae sawl ysgol yn dweud, cofia ddysgu byw.